Aua! Nein! Du Du Nein! F*** F*** Nein! Digga! Wir wurden vernichtet! Digga! Müffel würde Tilti zerstören! Jungen, er würde einfach Tilti zerstören! Digga, die runen! Die passen perfekt zu Tilti-Toast! Junge, ist halt einfach so! Los geht's! Nein! Ich hab den sogar 100er Headshot! Komm, jetzt hol ich mich hoch! Komm! Komm! Jetzt komm! Mann, ich krieg schon 2er Ticks! Hol mich jetzt hoch! Wieso ist es über deinem Ausschnitt einfach so nix? Digga! Du Hurensohn! Wer? Wadda? Ey, ich hasse mein Leben! Nee! Ja, ist okay! Ist okay! Ja, klar, wieder finischen! Mann, ich... Ja, also! Und denn bei der Hals... Ja, halt! Was für ein Hupfer! Boah, Junge! Was für ein Hupfer! Boah, Junge! Oh, shit! Ja! Ich... Ich sehe, ich sah es! Das war wirklich schade! HB... HBK Savage! Ja, guter Spieler! Das ist kein guter Spieler! Er hat 3 Kills! Das war wirklich schade! So... Das war, äh... Not-Gott-Runde! Äh... Ein Freund von mir ist, äh... Online, hier! Klaude mit K! Wir können bestimmt mit spielen! Okay! Ja, wir können, äh... Wir können, äh... Inviten und... Have fun! Very, very much fun! Ich habe... Eingeladen! Okay! Das Limo... Ist sehr, sehr bitter! Äh... Das schmeckt nicht so lecker! Aber... Ich habe, äh... Und ich trink es trotzdem! Okay! Okay! I take this super cool skin! I, äh... Ah! Loud! Hello! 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 Okay! Guys! We have to, äh... Choose very... Good skins! Master skins! Okay! My skin is bad! We need ESL skins! I go to, äh... Äh... Kitchen and make me a Brötchen! Äh... That is very, very lecker! Äh... Then I make, äh... Me a Brötchen, ähm... With a Kräuterfutter! That's schmeckig lecker lecker! Why? What do you mean? Claudia mit K, hallo! Claudia mit K... You have to answer me! Don't like... Me? Yeah, you don't like us! So, we go to your home and, äh... Schlagen deine Familie zusammen! Ja, das ist gutes Englisch! I have learned from my best Englischlehrer! Yes! Yes, I, I, too! Kevin is, äh, äh... Stink... Stink animal! Hey, you, äh... Brauch Hilfe? I think yes! Wow! I... This player is so bad, but, um... I'm fucking... Uh... Die! Wow! Please leave! My friend! That's so... That's so... Nah, please die! Please die! So, when you don't leave, I leave! I don't have... Fun with you! Ah! Wow! That was so bad! That's good! Cause, we have to leave! Ah! That's a good player! Look! Wow! It's your... It's your really ernst? Yeah! This bad Englisch hurts my mouth! You're a fucking bad Spieler! That's a good skin! With a good backlink... Link! Nooo! Here! Here! This... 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 This backlink is okay, but... This is better! Shit! What does that mean? Oh my god! This... Back... Backlink is so good! It's... Don't hurt in my eyes! I think it's so beautiful, this backlink! I'm... Look! Look how it... How it is... It's so shiny! You are going to Papissimo! Hey! Wait! Wait for me! You have to look at my nice backlink! Shut up! Shut up! I'm... I'm the best English speaker of the world! No! You smelling... You smelling terrible! Is smelling a English word? Yes! Of course! Oh! Slag! That means you are really stinky! It's bad! I peef! I coming! I coming! I coming! Hello my friend! I coming! Please! No! I coming! What? Oh fuck! What? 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 Where? I can't see them! You don't say where he is! Where he is! Wow! No! Then you... You die... Uh... You... You... You die earlier! So you bad! You more bad than me! You smelling like my toilet! Yeah! Shut up! Fuck you! Fuck you! Fuck you!